perlu lo kito sariang, Mamak. Walaupun ambo mengarahkan kepada orang fakir dan fukara untuk mambayar zakat fitrah dan zakat harta ko, perlu lo kito teliti urang miskin kan fukara ko. Sebab dalam kitab Insan Uyun basuo di ambo, a nan kecek Nabi, "La zakata li tarkis shalah, wa la tajlisu ma'ahu." Apo baso awaknyo? "La zakata li tarkis shalah, wa la tajlisu ma'ahu." Baso awaknyo nan kecek Nabi, tidak sah zakat diberikan kepada orang fakir dan orang masakin yang meninggalkan sholat. Sek indak sumbayang, Pak. Bazakaik wakinyo, manuruik kitab Insan Uyun nan babaco, tidak sah. Wala tajlisu ma'ahu, dan janganlah kamu duduk-duduk bersama orang yang sering kali meninggalkan sholat. Ah, ko paralu lo caliak ko. Nyo bansaik mani. Tingga di pondok buruak di pinggir kampuang. Sagadang mirab rumahnyo, palupuah dindiangnyo, lampu togok sinan, anak baranam nan ka makan, iyo bana malintiang bansaiknyo, tapi sumbayang indak. Urang sumbayang tarawih ka musajik tiok malam, nyo ndak pernah nampak puncak iduangnyo doh. Urang bapuaso nyo ndak sato sumbayang ndak nampak mamak. Ah, mangkonyo orang miskin yang tak ibadah, indak buliah awak bazakat ka inyo doh. Seandainyo awak berzakat kepada mereka itu, dinyatakan zakat kito indak sah. Artinya adalah utang babayia tapi lansai indak. Bansaik di kampuang ndak sumbayang. Sambuah bana. Malahan urang bansaik ko nan pamaleh baibadaik. Urang kayo pitih banyak, makan kanyang tiok ari, rajin ibadah. Inyo antah ka dibaconyo mah, iyo bana susah iduiknyo. Sumbayang tarawih jo ndak pernah nampak puncak iduangnyo gak sakali lo. Ka ganti bamasarakaik iyo lah baa duo kali, lalu ko pai lah lai. Ko indak samo sakali doh, mama jo papa. Ado tu di kampuang ko urang nan taka tu. Padahal tangannyo di bawah manampuang mintak diisi. Sadarlah awak dengan kemiskinan. Beribadahlah awak supayo Allah buka lo pintu razaki awak. Ako banyak ko mama jo papa. Iyo nak? Ko zikir urang, ko zikir. Kena lari mamak, mami tu. Awak bansaik namo sato, namo peduli dah. Namo pedulinyo urang baibadaik, akolah. Jadi, ko bangilo urang-urang tu, ka ambo tasarahlah, ambo manyampaikannyo. Jadi, kalau ka bazakaik amak-amak ambo nanti, bia zakat fitrah, bia zakat arato emas dan tijarah awak atau sagalo macam lah, awak carilah urang miskin dan fukara tu nan rajin ibadah. Cuman, ha, ko ado lo ko, Pak. Ado namonyo, Pak, ambo caliak dalam kitab ijma ulama namonyo. Sepakat ulama, boleh awak berzakat kepada orang yang meninggalkan solat, orang miskin dan fukara. Inyo ndak pernah solat, tapi inyo miskin. Boleh awak berzakat ka inyo adalah ka ganti untuak mambujuak hatinyo. Maja namonyo. Tuntuang dek bazakat ka inyo sadarnyo. Takana iduik ka mati, tabayang akiraik baa lai isuak. Dek sumbayang nan namuah lai nyo. Bazakaik sanu ka den 300 ka tasirah, ha. Zakat fitrah lah sakaruang balang lo, ha. Ai namuah lai ko. Iko sio-sio zakat urang dek gara-gara aden nye. Aden sumbayang lai nye. Den tibo di masajik lai nyo. Akhirnyo, amak-amak jo apak-apak, dengan kito memberikan zakat kepada mereka, hatinyo tabujuak, sadarnyo, insafnyo, rajin lo nyo ibadah lai. Buliah tak? Sakali awak bazakaik ka inyo, diantaan pitih 3 juta. Urang bansaik manintiang tu, ah. Tingga di pinggir kampuang, di pondok buak. Ah, dindiang palupuah, amak-amak, antah makan, antah tidua, awak antaan zakat ka inyo 3 juta. Pokoknyo, amak-amak jo apak-apak, urang bansaik ko, tujuan awak bazakaik ka inyo untuak mamujuak hatinyo, mambarikan nasihat ka inyo. Kironyo, Mak, pitih nan 3 juta ko dibalinyo ka anjiang. Ah, iyolah. Sumbayang ndak dikarajoannyo doh, Mak, puaso nan nampak makin mantiko parangainyo. Dulang sakali lai. Ndak putuih doh, ah. Bisuak cibo lo dakek kenyo agak 3 juta lai. Kironyo mamak alunnyo baubah lai doh. Tes tarakhir sakali lai. Sabuang lapeh ari patang si bunsu ndak baradiak, sakali den tes bazakat kenyo. Ko zakat fitrah ge lah, mah, ko a ge lah buliah. Ah, lah tigo kali baturuik-turuik awak mantan zakat kenyo ndak ado perubahan hidupnyo. Mukasuiknyo apo? Bukan ekonominyo mamak jo apak-apak, tapi ibadahnyo. Nampaknyo rajin solat doh, alai lah sumbayang sanu tu, ya, alhamdulillah lah. Ah, tuntuang bobai lai duiknyo, nyo lah rajin lo nampak. Ah, buliah, Bang. Seandainyo ndak ado barubah lai, ayo duduak bakisa, tagak bapaliang. Iyo kito cari orang miskin yang rajin ibadah lai. Ah, mangkonyo, mamak, nan diutamakan orang miskin dan fukara, yaitunyo orang-orang yang rajin ibadah, dengan harapan zakat awak tu diterima Allah, dan tapek sasarannyo kito mantan zakat. Yo, Mak? Rasonyo ambo caliak dalam jam video ambo, ambo bacaramah lah ampia 1 jam, yaitunyo tentang masalah zakat yang perlu kito tapek sasaran, jan salah dalam pengamalan zakat, nanti tangguang jawabnyo sangat berat. Di kampuang akhirat kito akan ditanyo tentang bagaimana cara pembayaran zakat fitrah, apolagi kito yang mengkelolanyo. Kalau kito ndak hati-hati, awak baban barek siguluang batu, di kampuang akhirat kito diminta pertanggungjawabkan, ibu bapak, payah awak dek. قال الله تعالى في القرآن العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. صدق الله العظيم. Yang dihormati kali yang partamo, yakninyo Bapak Pengurus Masjid Jami' Nagari Andaleh, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, bapak-bapak gadang indak diimbau gala, ketek indak dipanggia namo, kemudian ibu-ibu bundo kanduang, kemudian para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara yang menyempatkan hadir pada malam ini yang dihormati. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di malam nan ka-26, kito masih diberikan rahmat dan nikmat, kesehatan, keimanan, dan kesempatan, sahinggonyo kito dapek malangkahkan kaki, mengayunkan tangan dari rumah kito masing-masing menuju tempat ibadah ini dalam rangka mengisi rekening ibadah. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang hari lah menunjukkan, yaitunyo jam 8.30. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu-ibu, apak-apak, dari lubuk ati yang paling dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, yang indak manampekkan suatu pado tampeknyo, dari lubuk ati nan paling dalam, ambo mohon maaf kabake ibu-ibu dan bapak-bapak. Baa di kito basamo tadi, maaf, baa? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah. Pado malam kini, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan adalah tentang perkara sedekah. Baik sedekah wajib maupun sedekah sunat. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, sadakah ko terbagi duo. Ado sadakah wajib, ado sadakah sunat. Kalau sadakah wajib, ado ukuran, ado takaran, ado rukun dan syaratnyo. Tapi kalau sadakah sunat, indak ado pakai ukuran, indak ado pakai aturan. Barapapun kito bersedekah, ibu bapak, indak ado diukur, indak ado ditentukan. Talok basadakah 2.000 jadi, talok basadakah 10.000 jadi juo, bahkan talok basadakah 1 juta rancak bana. Itu namonyo adalah sadakah sunat. Tapi kalau sadakah wajib, ibu bapak-bapak, ini yang dinamakan zakat. Jadi, nan zakat ko adalah sadakah juo namonyo, tapi sadakah wajib. Ado aturan mainnyo, ibu-ibu, bapak-bapak, ado ketentuannyo, ado rukun dan syaratnyo. Dan perlu kito ketahui, zakat itu adalah apo maknanyo? A arti dari perzakat, Bu? Mak. Itu nan ambo tanyo ka Mak. Namo ka aia. Ah, jadi apo makna zakat? Zakat itu maknanya adalah, yang pertama maknanya tumbuh, yang kedua maknanya gemuk, yang ketiga maknanya adalah berkembang, dan jua ada makna daripada zakat itu adalah terpelihara. Jadi, nan zakat ko, ibu bapak-bapak, gemuk, berkembang, terpelihara, ako makna daripada zakat. Jadi, kalau kito mangaluarkan zakat, artinya adalah harta kita akan gemuk, harta kita akan tumbuh, harta kita akan terpelihara, harta kita akan berkembang biak. Samo ibaraiknyo awak ka sawah jo ka ladang, mama jo apak-apak, nan zakat ko adalah sabagai pupuak. Kalau lai dipupuak sawah ladang awak, tantu mama jo apak-apak padi kito banyak pulangnyo. Iyo ndak? Berlipat ganda hasil padi kalau dikasih pupuk. Tapi kalau pupuak ndak diagiah, mama jo apak-apak, agek padi awak die. Iyo ndak? Amuah ndak pulang samo sakali. Mangkonyo zakat ko adalah sebagai pupuk yang akan menyuburkan tanam-tinaman awak dan akan menyuburkan amal dan ibadah kito. Yo, Mak? Jadi, kito kaluarkan zakat. Zakat tu bukan hak kito. Zakat tu adalah hak orang yang salapan, sudah ditentukan dalam Al-Quran. Jan awak anggap sabagai hak milik awak. Kalau di zaman Nabi Muhammad hidup, ibu-ibu, bapak-bapak, zakat itu dijapuik ka sawah ka ladang dek sahabat nan barampek. Kalau kini zakat tu hanyo kesadaran awak, sadar awak itu ndak milik awak, tidak hak awak, mangko kito keluarkanlah hak orang lain, ibu-ibu, bapak-bapak, dengan harapan harato kito yang tingga ko akan membawa keberkahan, berkembang biak, dan terpelihara daripado bencana. Bara banyaknyo ibu-ibu, bapak-bapak, harato urang kadang-kadang toko tapanggang, pabrik hangus dilala si jago merah, tu amak-amak jo apak-apak, lantaran tidak mengeluarkan zakat. Kok lai bana ibu apak indak tapanggang toko awak, lai indak terbakar pabrik awak, tapi awak dilanda panyakik bakapanjangan je. Indak baranjak panyakik di organ tubuah awak. Kenapa demikian? Karano hak urang yang kito makan, hak asnaf nan salapan dalam Al-Quran yang kito makan, sahinggonyo akibat daripado itu muncul juo panyakik dalam organ tubuah kito. Ako cameh awak, Mak. Mangkonyo zakat tu kito keluarkan. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Sabananyo kalau ditimbang-timbang, Pak, zakat tu ndak lo barek mangaluannyo tu. Sangeneknyo. Contohnyo, kalau padi, bara mangkonyo wajib kito mangaluarkan zakat, Mak? Syarat zakat itu duo. Zakat tu limo onggoknyo, dan nan limo ko syaratnyo duo. Yaitunyo yang partamo syaratnyo nisab, yang kedua hol, aratinyo tahun. Jadi, nan duo macam ko lah mangkonyo wajib awak mangaluarkan zakat. Contohnyo, ibu-ibu, bapak-bapak, katiko kito jadi petani, awak batanam padi, nisabnyo adalah 1000 sukek, dikeluarkan 1/10, yaitunyo 100 sukek. Apabilo 1 tahun lamonyo, kalau sakali masak padi, mamak jo apak-apak dapek dek awak 1000 sukek, alun ado wajibnyo untuk mengeluarkan lai. 6 bulan baru, 5 bulan baru padi awak, lantaran alhamdulillah banyak hasilnyo, dapeklah sanisab. Alun ado jatuah wajib untuk mengeluarkan zakat. Kenapa demikian? Tahunnyo alun tibo lai. Hanyo 1 tahun lamonyo, baru kito keluarkan zakatnyo. Cuman ulama ado yang berpendapat, mensegerakan membayar zakat tidak apa-apa. Cuman, jatuah wajibnyo alun ado lai. Apo nan rancaknyo? Iyo, ado nisabnyo, ado holnyo, baru kito keluarkan zakat, ibu-ibu, bapak-bapak. Tibo di padi, 1000 sukek, 1 tahun. Tibo di kambiang, 40 ekor. Tibo di kabau, 30. Tibo di jawi, 30 ikua. Tibo di unto, mak, bara ikua? Lima ekor. Jadi, kalau unto, punyo unto, mamak jo apak-apak, kalau lah limo ikua unto awak, dikaluaan zakatnyo lai. Kalau tibo di ameh, mamak jo apak-apak, 40 emas, lah wajib kito mangaluarkan zakatnyo. Kalau tibo di pitih, mamak jo apak-apak, dikimat dengan emas. Maksudnya adalah, ameh Pitih awak saukuran ameh, 40 ameh. Bara kini, Mak? Pitih saukuran ameh 40 bara? Kalau kini ameh kan 2 juta saameh, ya ndak? Berarti kalau 2 juta satu emas, berarti 80 juta lebih dan kurang pitih awak talatak di rumah, mama jo papa. 1 tahun lamonyo pitih ko taondok atau kito putarkan, itu kito sudah wajib mengeluarkan zakatnyo. Berapa kita keluarkan zakatnya, Pak, Bu? Dalam 1 juta dikeluarkan hanya 25.000 rupiah. Bara entengnyo tu? Dalam sajuta 25 nyo, kalau 80 juta, bara tu nyo? Bara? 200 bara lo nambah ko. 80 juta dikaluan sajuta 25.000, bara? 2 juta rupiah. Di 2 juta rupiah nyo, Mamak, zakat 80 juta pitih awak. Bayanglah tu, 2 juta 500, 2 juta nyo. Kalau 100 juta, baru 2 juta 500 awak mangaluan zakat, Mak. 1 M pitih awak bara zakatnyo baru? Bara? 10 juta, ya nak? Kalau 1 miliar, ya nak, dalam 25 juta, dalam 100 juta kan 2 juta 500. Ya nak? Kalau samiliar, bara? 10 juta. Bayang, Mak, 1 miliar pitih awak hanya 10 juta zakatnyo. Tapi baa maganyo dek urang nan panyagan mangaluan zakat, raso haknyo nan kecek inyo, sahinggonyo ndak dikeluarkan zakatnyo. Azab bagi orang yang enggan mengeluarkan zakat ko sangaik barek, Pak-pak. Azab bagi orang yang enggan mengeluarkan zakat. Ambo caliak dalam kitab, nanti urang nan indak amuah mangaluan zakat ko, Pak, takalo ka mati nyo mintak kapado Allah, "Ya Allah, ya Tuhan, ambo ka mangaluan zakat dek tu nan lah, oi. Di ma juo masonyo lai, Mak, angok lah tibo di kerongkongan, baru awak ka mangaluan zakat, artinyo ndak bisa lai." Kemudian, setelah mato kito dipejamkan ibu apak, tangan dilipek ka ateh dado, diantaan karumpik nan layua ka tanah nan lambang, tibo di alam kubur ibu apak, diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala seekor ular yang bernama Suja, adalah ular yang sangat pemberani. Bagaknyo alau rabi, mama jo apak-apak, badannyo ciek, kapalonyo sambilan. Diguluanglah badan urang yang anggan mangaluan zakat ko, Pak. Kemudian dicotok-cotoklah mato jo kaniang urang tu tadi. Sampai hari kiamat, ibu apak, ula ko mancotok matonyo, mancotok keningnyo, ibu-ibu, apak-apak. Inilah azab bagi orang-orang yang enggan mengeluarkan zakat. Kemudian nanti di kampuang akhirat, balari-larilah urang nan maleh mangaluan zakat ko di padang yang sangaik lapang tanpa busana. Batulanjang gegek, mama jo apak-apak, ka ujuang ka pangkanyo lari, nyo lampok nan paralu sajo, ibu apak-apak. Inilah azab bagi orang-orang yang enggan mengeluarkan zakat. Makanya, kito keluarkan zakat itu, jan kito ndak mengeluarkannyo, karano bukan hak kito. Hak zakat itu adalah asnaf nan salapan. Di dalam Al-Quran sudah dinyatakan, yaitunyo surat Al-Taubah ayat 60. Nan kato Allah, ko tentang panerimo zakat ko yo. Paralu kito katahui. Kadang-kadang mama jo apak-apak mau mangecek awak masalah zakat ko, ha. Utang babayia, tapi lansai indak. Iyo ndak? Indak tapek pado sasarannyo, ndak aturan Al-Quran yang kito terapkan, bukan aturan fikih dan hadis yang kito laksanakan, tapi hanyo kandak napasu awak sajo, mama jo apak-apak. Mari kita lihat. Allah berkata dalam Al-Quran tentang orang-orang yang berhak menerima zakat, baik zakat harta, baik zakat tijarah, baik zakat hewan, baik zakat nabat, baik zakat fitrah, yang untuk menerima zakat itu sudah ditentukan dalam Al-Quran surah Al-Taubah, indak bisa diago-ago lai, harago mati, indak bisa dianduak-anduak. Nan kato Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatum minallah wallahu alimun hakim. Surat At-Taubah ayat 60, yang artinya adalah, kata Allah, innamas shadaqah. Awal ayatnya adalah pakai huruf taukid. Inna, innama, itu dalam kito mangaji kitab nahwu saraf, itu namonyo huruf taukid namonyo. Karena gunonyo di Allah huruf taukid ko adalah untuk menekankan suatu perkara kepada manusia yang iduik di ateh dunia ko. Tekan yang sangat kuat apabila lah pakai innama atau anna atau inna atau qad, ama-ama jo apak-apak, ko lah tegas Allah mangatokan kabake manusia ko. Ah, tu mangkonyo kalau kito mangaji di pasantren, huruf-huruf ko ado tujuan Allah mambueknyo. Innama, innama, ah, tu labiah barek lo lai tekanan innama pado inna lai. Innama, ah, ko ah. Hanyo sasungguahnyo. Kalau inna sasungguahnyo, nyo. Kalau innama, hanyo sasungguahnyo, nan kato Allah, bahwa sesungguhnya yang menerima zakat itu sudah ditentukan salapan kelompok dalam Al-Quran. Jan awak agiahan ka nan lain, nan kecek Allah, nan lapan golongan tulah yang akan menerimanyo. Ibu, yo, Mak. Hati-hati awak, yo. Beko jan awak utang babayia lansai indak. Oh, minyak abih, samba ndak lamak, awak lah panek dek baranang, ikan tak dapek, anyo latiah, pitih awak lah terbuang, awak kecewa mangaluarkan zakat, tapi tidak ada artinya. Ako yang paling sangat kito takuti, ama-ama jo apak-apak, mangkonyo hati-hati kito dalam pelaksanaan, yaitunyo mambayar zakat itu. Ibu, simak elok-elok, yo. Yo, jalan lo, Mama. Ko kini ko kito lai babak final, Mama. Kalau 20 kati ko ibarat main bola, Pak, babak final ko. Kalau babak penyisihan lah kito lewati, awak lolos. Awak masuak ka semifinal, manang lo awak sampai kini. Kemudian kito kini di babak final, 20 kati, Mak, final namonyo. Kalau lah kalah mamak di babak final ko, yo lah gawak, wah, wah. Ndak lo ka musajik awak lai, ndak sato sumbayang tarawih lai, puaso lah umpang lo. Ako namonyo kito lah kalah di babak final, mamak jo apak-apak. Tapi banyak urang yang kalah di babak final ko, nak. Kalau babak penyisihan, malatui musajik ko. Sampai kalua, Mak, rami urang. Maklum, babak penyisihan, sagalo kesebelasan turun. Kalau tim main bola, Mak, 32 negara tu. Kalau babak penyisihan tu. Ah, beko putaran kaduo lai, Mak, tingga 16 lai. Ah, beko perempat final, beko lai, Mamak jo apak-apak, tingga lapan lai. Ah, tingga beko mamak di final hanyo ampek negara lai. Iyo ndak? Ah, labiah beko lah babak finalnyo mah, duo lai nyo mamak. Kalau nan duo ko ciek kalah ciek manang. Jadi, ibu bapak-bapak, agak lamo ge awak malam 20 ko di musajik ndak ado doh. Iyo, Mak? Tagak Mak pulang dah. Ha, ni karajo pulang itu nan basuo rumah ni. Banta kasuai. Ha, lalok bagaluang beko. Kalau Nabi Muhammad, mamak jo apak-apak, kalau lah 20 kati, bahkan 15 kati, Mak, Nabi indak di rumah lai. Inyo di masjid, inyo bantangkan sajadah, inyo iktikaf dalam masjid, inyo maintai malam kadar ka tibo. Ko Nabi Muhammad ko. Awak tabaliak, kalau lah makin ka ujuang Ramadan, samakin kancang pulang. Ndak pulang lai, kalau apak-apak ka lapau nan bagaja. Mau ka apak-apak, ah? Tamasuak ka ambo sasakali. Samo jo kito ko, Pak, nyo. Ah, tapi kok dapek adonyo lah. Kalau lah 20 katik iko, awak iktikaf dalam masjid. Kini kan ado masjid Asasi tadanga dek ambo mangadokan iktikaf. Ah, dulu Masjid Quba di Sungai Tarab itu tatap mangadokan malam iktikaf, disediakan sahur di sinan ibu-ibu bapak-bapak. Jadi, kito baliak ka pokok pangajian, yaitunyo zakat itu yang partamo, siapa yang akan menerima? Manuruik Al-Quran, deretan utama, yang paling utama, ibu bapak, di antaro nan salapan tu, iko yang paralu kito utamakan dulu. Sedangkan tu nan lah yang diutamakannyo mamak jo bapak. Al-Quran ko, aduh. "Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin." Jadi Allah mamak manyusun orang-orang yang akan menerima zakat fitrah dan zakat harta, zakat tijarah, zakat emas. Yang pertama ayat tu adalah orang fukara, urang fakir. Sudah tu orang masakin. Berarti Allah ko iko yang Allah utamokan. Jan awak kalah lo tu nan lah dek awak. Awak caliak ayat mamak jo bapak manuruik tekanan Allah, zakat itu diberikan yang utama kepada fakir dan fukara. Adakah orang fakir di kampung awak? Adakah orang miskin di negeri awak? Lai. Cuman siapa yang dikatakan orang fukara, Pak? Yang dikatakan fukara, ambo caliak dalam kitab fikih, iaitunya seorang yang tidak mempunyai usaha, tidak mempunyai harta. Malun wala kasbun. Tidak punya harta, tidak punya usaha. Iko orang fakir ko. Kebutuhannyo 10 dalam 24 jam untuk memenuhi kebutuhan rumah tangganyo. Bininyo ka balanjo, anaknyo ka balanjo, sagalo macam kebutuhannyo, Mak, dari pagi sampai patang, dari patang sampai pagi, yaitunyo 10, bisanyo penuhi cuman tigonyo. Ko fakir urang ko, Pak? Kebutuhan 10, bisa terpenuhi tiga. Tingga tujuah lai, Mak, ka dicarinyo. Kungkuang kangkang, kateh ka bawah, ilia mudiak, ndak tantu siang jo malam, Mak, tigo bisa terpenuhi. Seperti kalau di Pulau Jawa, Mak, urang tukang-tukang cari pemuluh, wak. Yang cari-cari sarok, beko lah sakaranjang gadang dibali urang 1.000, Mak, jo bapak. Ako yo fakir tu. Rumahnyo kadang-kadang pondok buruak aja nyo. Ako lah orang yang tidak memiliki usaha dan tidak mempunyai harta. Ko yang kito cari lu. Pandang jauah di layangan, pandang dakek di tukian, di nagari Andaleh ko. Kito teropong, kito pengurus, Mak, jo bapak, atau pribadi kito sendiri. Awak caliak di nagari awak ko, sia urang yang fakir namo de ko, iyo inyo yang kito utamakan untuk maanta zakat. Kemudian yang kedua, masakin. Siapa yang dikatakan masakin? Orang yang mempunyai harta, tapi tidak mencukupi. Nyo lai bausaho. Cuman bara, Mak, kebutuhannyo 24 jam, 10, bisanyo penuhi tujuah. Tingga tigo lai. Mangkonyo labiah parah urang fakir daripado miskin. Iko lah urang-urangnyo lah yang harus kito utamakan untuk mambayar zakat fitrah, atau zakat emas, atau zakat tijarah, atau zakat nabat, atau zakat binatang. Asman namonyo. Iyo, Mak. Lah itu yang kito utamokan. Hah? Oh, jujur. Lah itu yang awak utamokan untuak mangalian zakat. Lah iyo, alhamdulillah lah. Kemudian, yang kedua, Mak, yang ketiga, yang diperintahkan Allah untuk menerima zakat itu, yaitunyo wal amilina, yaitunyo si amil. Amil zakat namonyo. Amil zakat ko, Mak, jo Apak, kalau ambo caliak dalam kitab fikih, yo, ndak sasuai dengan amil kini doh. Kalau ambo baco banyak urang nak bangih ka ambo. Cuman kaji tetap ambo baco. Amil tu dalam Islam, dalam fikih ambo caliak, bukan amil hanyo sakadar bulan puaso sajo. Kini urang ambil zakat tu diangkeknyo sajo satu bulan Ramadan ko diangkek ambil. Kemudian nan amil ko ndak jaleh dek nyo grafik ekonomi nagari ko doh. Jadi nan amil zakat ko, Pak, urang yang tantu dek nyo turun naiaknyo perekonomian masyarakat. Grafik ekonomi masyarakat yang jaleh ko, sajak di ujuang ka pangka, ka tangah, ka tapi, jaleh dek nyo, ibu bapak. Nan ma nan pakir, nan ma nan miskin, jaleh dek nyo. Diangkek sacaro banagari, bukan pengurus musajik yang maangkek. Ah, tu mangkonyo ko bangi urang ko maoco kaji ko. Alah pernah kito maangkek amil sacaro nagari? Alun, barati amil alun buliah mau zakat lai. Bare, Mamak? Bo sampainyo kajinyo. Tapi kalau ateh namo nagari yang mangangkek amil ko, diangkek sacaro banagari, sanagari Andaleh ko nyo yang mangkapir, Mak, takumpua zakat fitrah agak 1000 liter dinyo, manyalang khatib naik mimbar, lah jaleh dinyo sasarannyo, Mamak, sia yang akan diantaan zakat ko. Ko kadang-kadang mau mangecek, Mak, lah sudah rayo, bari zakat tagak di surau anam karuang lai. Lah rayo urang zakat fitrah bamanuang jo, Mak, di mihrab. Padahal zakat fitrah ko gunanya adalah untuk mensejahterakan urang-urang fakir dan miskin, agar nyo bisa gembira ria, bisa lo nyo galak di hari kemenangan, Mamak jo apak-apak. Patuiknyo ka balanjo, ka sagalo macam lah, nyo lah bisa lo menikmati. Sementara, Mamak, anam karuang bareh tagak di mihrab musajik ibu bapak yang tidak terbagikan oleh amil. Mau mangecek, ambo ndak baco kampuangnyo doh, tapi ado nagarinyo seperti itu. Tapi alhamdulillah, Mak, sajak kami kuatkan dakwah nan model ko di lokasi itu tu, sampai kini alhamdulillah ndak ado bareh nan tagak di mihrab lai dah. Bisuak urang karayo, malam kini, malam takbiran ko, lah salasai sadonyo bareh ko dibagi-bagikan kapado orang yang berhak manarimonyo. Mangkonyo amil zakat tu ateh nagari mangkeknyo, bukan ateh pengurus masjid. Ba, Mak, Mak. Amak-amak jo apak-apak kok bangi ka ambo, silakan bangi. Ambo tangguang jawab ambo manyampaian. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Jadi, nan zakat fitrah ko gunonyo adalah untuk mensejahterakan urang fakir dan fukara. Samantaro awak lalaikan untuk mambaginyo. Mangkonyo, jan awak tasio-sio zakat ko, ibu-ibu, apak-apak. Ancak kalau amil kini ndak ado doh, Mamak jo apak-apak. Di kampuang ambo sandiri ndak ado amil doh. Karano amil tu ndak sasuai dengan aturan fikih di urang kini doh. Amil hanyo diangkek salamo bulan puasa, hanya pengurus masjid yang maangkek, Mamak jo apak-apak, bukan ateh pemerintah nagari yang maangkek. Ayo. Iyo, Mak. Supayo jan tababan awak. Kadang-kadang awak pengen pangkek, pengen karajo, tapi ndak jalan, apo gunonyo. Manjadi baban awak di akhirat, pertanggungjawabnyo sangat berat. Amuah di apak-apak ambo, amak-amak ambo nan di kampuang, wah, ancak awak lansuang jo zakat ko kito antaan kapado orang yang bersangkutan, orang fakir dan fukara. Jaleh? Iyo ndak? Jaleh sakali. Ambo di ma-ma kaji nan model ko tetap ambo sampaian ko, Pak. Tetap. Kadang-kadang, iyo, ibo mancaliak fakir-fakir miskin, apo lagi di zaman kini ko, zaman corona kini ko, ekonomi urang yo payah, Mamak jo apak-apak. Di sikolah urang fakir dan fukara ko sangat mengharapkan, yaitunyo zakat fitrah, walau dapek dinyo gak 50 liter. Iyo, Bu? Iyo, Mak. Ako tentang pambagian zakat ko. Amil, ambo raso kini, tapi kok lai bisa amil ko mangkapir, silanyo lai jaleh sasaran tembak, indak gadang, indak mambagi gadang ka awak doh, indak dunsanak awak nan utamo dulu, Pak. Ko jalehnyo, kalau kito mangaluan zakat pribadi awak, Pak, konyo babilah kaji. Pak, Bu, umpamonyo kito mangaluan zakat ateh pribadi, contohnyo zakat emas lah, atau zakat pitih, awak dek urang kayo gadang, awak etong arato awak yang baputa, ado zakat tu 100 juta namonyo. Ka dibagian ko. Itu memang, ibu-ibu, bapak-bapak, kito membagikan, diutamakan keluarga. Batua tu. Umpamo ambo, contoh ambo, Mak, ambo ka mangaluan zakat Ha, dagangan ambo ko, ko alah, 100 juta ka ambo bagi piti zakat ko. Sia nan ka ambo bagi dulu, Mak? Yang partamo, keluarga ambo dulu. Keluarga ambo, adiak kek, kakak kek, ayah dan bunda, tapi nyo ndak sampai tingga jo ambo doh, ndak sapariuak jo ambo doh. Nyo malarat iduiknyo, nyo susah iduiknyo, adiak ambo sandiri, kakak kanduang ambo sandiri, iko yang labiah ambo utamokan. Kemudian keluarga bini ambo lai. Bini ambo dicaliak lo keluarganyo dulu, adiaknyo, kakaknyo, mandenyo, pokoknyo ndak sapariuaknyo. Sudah tu, Mamak, baru teman karib lai. Teman nan paliang dakek. Sudah tu baru urang kampuang nan ndak jaleh sia-sianyo, Mak. Iko tentang zakat pribadi. Tapi kalau zakat fitrah ateh kito nan maambil, ndak buliah gadang mambagi ka awak doh. Ndak buliah urusan awak tamuan doh. Ha, ini saketek bilah kajinyo, bah. Ha, jadi kalau nan ambil zakat ko, kito lah patugas nagari ko. Ha, ndak amuah doh urusan awak je nan ka agiah lu. Ha, kan sanganek beda tu, Mak, zakat pribadi, zakat fitrah, ateh kito nan maambil. Di kito ambil ko, barek, atau makonyo ambil kini ko, bakecekan. Ha, kalau bacaramah ambo, Mak, masuak YouTube tu banyak urang nan sakik kaniang dek ambo tu. Pi, bah, tetap ambo sampaian, supayo jan tasio-sio mama jo papa. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Ado nan berang, silakan berang. Dandam ka ambo jadi, indak amuah mangaji, mananti malah. Angku Imam Sidi tu gak kari mangaji, kini ndak usah mangaji lai, nanti. Iyo, Bu? Lah, sudah tu sia lai. Wal mu'allafati qulubuhum, yaitunyo urang yang berjinak-jinakan dengan Islam. Artinya adalah orang-orang mu'alaf. Urang nan pindah agamo ka awak, dari agamo kafir, ko alah agamonyo, ndak leh awak doh. Hanyo pindah ka agamo awak, ha, inyo lah berpisah dengan keluarganyo, lah berpisah dengan ibu bunda, bapaknyo, ha, kemudian nyo hidup bersama orang Islam, ha, di siko berhaknyo menerima zakat. Kemudian alai, dalam Al-Quran, wa fir riqab. Wa fir riqab ko mama dak ado zaman kini doh. Yaitunyo orang-orang yang ketanggalan riqab, budak yang ampia-ampia merdeka. Ah, zaman kini budak kan ado doh. Budak ko, Mak, kalau mau caliak dalam kitab sejarah, di zaman Rasulullah, budak ko dipangan sajo di induak sambangnyo buliah. Dipangan se. Dijadikan kudo palajang bukik, panyingkok nan busuak ariang, panyapuik dagang nan jauah. Disuruahan bakarajo pul dari pagi sampai patang, hasil karajanyo awak ambiak sadoalahnyo tanpa kito kasih ka inyo, ndak badoso awak doh. Bahkan lebih daripado itu, induak sambangnyo mempergaulinyo secara hubungan suami istri tanpa nikah, tidak berdosa. Bara mak kainonyo budak ko. Umpamonyo budak ko padusi, induak sambangnyo laki-laki, inyo ndak punyo istri doh, nyo berhubungan intim dengan budak ko, tidak berdosa. Sebaliknyo, padusi induak sambangnyo, budaknyo laki-laki, berhubungan intimnyo indak badoso doh. Takah tu bana hinonyo budak. Aragonyo barapa? 3.000 di Pasa Padang Panjang. Yang paliang banyak budak ko urang padusi. Tigo songgok dulu ko. Kini lah gadang lai urang padusi ko nyo, Pak. Kok dikananyo dirinyo, ndak ado nyongeh sona. Tapi bamarahnyo. Kini urang padusi tu lah lupo lo kacang jo kulik, lah lupo diri awak nan sabananyo. Dulu mamak dicari urang ka pasa tu, diogoh-ogohan tu, 3.000, 4.000, nan ma nan rancak-rancak lai agak 5.000. Nan ma nan buruak, Mak, 3.000 bangkuik pulang, Mak. Baralah kainonyo wanita ko dulu. Cuman kini urang padusi ko lah banyak lo nan gadang girik iduangnyo. Ongeh tibo takabua datang, inyo lo nan santiang nan kecek inyo. Iyo ndak? Mangi mamak ka ambo. Ha, lalu mangian. Tapi setelah Islam datang, Nabi Muhammad yang maangkek darajat urang padusi ko. Ha, sanang kini mamak jo apak-apak. Mako batanyo sahabat ka Nabi mah, "Ya Rasulullah, iyo, siapa yang akan kami hormati?" "Ummuka." "Siapa lagi, ya Rasulullah?" "Ummuka." "Siapa lagi, ya Rasulullah?" "Ummuka." "Siapa lagi, ya Rasulullah?" "Abuka." Jadi, katiko sahabat batanyo, "Sia nan ka dimuliakan?" "Ibumu." Tanyo caliak, "Ibumu, yo." Ditanyo sia lai, ibumu juo. Ditanyo sia lai, sia lai, ayahmu, nan kato Nabi. Jadi, bandiangannyo mak tigo, bandiang satu urang padusi ko. Ako Nabi Muhammad ko batarimo kasih awak ka inyo. Ko indak. Ado pandai batarimo kasih deh. Aturan Nabi Muhammad dari ikuiknyo dah. Sumbayang tingga, puaso, umpang, urang sumbayang tarawih lalok galuang rumah. Iyolah. Iyo, Bu. Jadi nan budak ko tadi mak nan katanggalan rikab namonyo. Baa yang katanggalan rikab ko? Urang budak ko, kok laki-laki padusi marang lah. Inyo nan kato induak samangnyo, "Yo, Ang, yo. Waang kalau bisa mancari pitih 1 juta, den mardekaan ang." Ruponyo nan budak ko pitihnyo ado 500. 500 pitih baru kato induak samangnyo, kalau ado pitih 1 juta, anda merdeka. Jadi, mamak ado 500 pitih di tangannyo, awak pengen merdeka ko, ah. Ndak budak awak lai. Namonyo mak ketanggalan rikab namonyo, inyo berhak manarimo zakat. Kini ndak ado lai, Pak. Ado lai lah. Urang lah manikah sado kini. Mak lo budak tu kampuang awak, pimantunyo. Ha, pimantu tu ndak buliah dizalimi, dibadoso dek. Mantang-mantang pimantu rumah tanggo lo ditutuah namo tu lah. Ha, dipatanggungjawabkan bisuak di kampuang akhirat. Sudah tu, ado mama, ado apak-apak, wal gharimin, yaitunyo urang nan banyak utang. Garim namonyo, bukan garim musajik. Urang kini lah salah lo sudah kaji. Garin, alah, kapuak lo garin bulan puaso. Eh, Mak, buliah yo ka garin tu nyo, Mak, Mak, jo apak-apak, tapi nyo garin tu, ah, apo yang dikatokan garin siko, banyak utang daripado harato. Ko garin ko? Dan paralu juo ambo kupas tentang kito bazakat ka masjid dan ka musala. Iko banyak keliru masyarakat ko, Pak. Dalam Al-Quran, masjid dan musala tidak boleh dizakati. Termasuk anak yatim tidak boleh dizakati. Karena masjid dan anak yatim adalah tanggung jawab kito banagari punyo. Di musajik ko ndak pribadi punyo doh, nagari yang batangguang jawab. Cuman, dek karano ibu apak karajo, oh, bak kecek urang, karakok bajunjuangan namonyo, diangkek pangurus namonyo sabagai untuak mauruih namonyo, Mak, diduluan salangkah, ditinggian sarantiang, tapi bukan putuih dinyo, Mamak jo Apak-apak, bukan bak kato urang diktator namo ndak, harus musyawarah nyo apo juo nan ka dibueknyo ka urang kampuang. Iyo ndak? Kini adolah pangurus ko nan diktator. Putuih dinyo sono, eh. Urang kampuang lah mangguak je. Tapi ndak siko doh. Ndak siko lah, bila lah. Musajik Jamiak ko, iyo, yo, salut bo mancaliak. Pangurusnyo ko ang ka dibueknyo nyimbau masyarakaik. Iyo kah tu? Ambo lah, awak duo kupek urang beko. Karajo masyarakaik ko, mamak yo anaknyo, antah kamari bedo. Rancak bana nampak urang, alah, lain lo cito beko lai. Ko langangnyo, pangurus disalahan lo. Ambo pangurus lo mah. Ambo masih di bawah tu, dak ado wirik. Deh, pangurus kini lalai bana. Masalah 4 bulan dak ado wirik-wirik. Lah, diimbau buya dah, wak. Lah diimbau buya bacaramah, ndak tibo paja-paja nan mangecek tu doh. Amuahnyo mau tatunjuak muncuang awak kasudahan ni. Alah, ado wirik awak ni ndak tibo, ndak wirik urang keceknyo 4 bulan, lamah bana pangurus kini. Ambo mamak jo apak-apak kadang-kadang tabido suga ambo tu. Ambo kan imam, Mak. Kalau agak panjang ayat ambo dulu tu, tibolah apak-apak ka ambo tu. Ko imam yo. Ko itu, bah. Nan singkik salah ayat tu sumbayang Jumaik tu. Ba tu, Pak. Lutui ambo sakik. Awak ado ibo jo marago urang tuo. Ayolah. Dipiliah ayat nan singkik-singkik. Sudah tu ndak lamo lah mamak jo apak-apak, tibo lo apak-apak ko ciek lai. Singkik bana ye, Buya. Nan ka panjang dah, Tek. Banyak na carito kalian mah. Kalian 15 kan, cemo kan? Tapi tu suga ambo nya, banyak na carito kalian kampuang mah, den panjang ye. Sakik lutuik den singkik nan panjang lo neh. Kalian lah imam kena mambalak, cemo kan? Wah, nah, niang lah apak-apak tu. Di masyarakat kan mantah itu nyo mamak jo apak-apak. Mangkonyo kito pangurus ko yo basa-basa bati yo, ah. Yo baa lai namonyo kito pangurus, upek jo puji pasti ado. Iyo, Mak? Ko lai ibu apak-apak tentang yaitunyo manuruik Al-Quran, Gharin namonyo, bukan gharin musajik. Nah, sudah tu lai, wa fi sabilillahi wabnis sabil, yaitunyo orang-orang yang berjihad di jalan Allah. Siapakah mereka itu, amak-amak, orang yang berjihad di jalan Allah? Iko termasuk adalah para-para ulama, urang-urang siak nagari yang memperjuangkan agama di kampuang, wah, berhak lo nyo manarimo zakat, zakat tu, ah. Baa mangko tu? Inyo memperjuangkan agama. Di kampuang ko, kalau ndak ado ulama, amak-amak jo apak-apak, baa kito ka batanyo patang pagi, siang jo malam? Baa musajik nan ka rami, amak-amak? Ulama lah yang bergerak, ibu apak-apak. Mangkonyo nan ulama ko termasuk fi sabilillah namonyo, orang yang memperjuangkan agama Allah. Walaupun nyo kayo, amak-amak jo apak-apak, inyo berhak juo manarimo zakat. Iyo, Mak? Iko amak-amak, iko mandanga kaji ambo malam kini, kecek Angku Imam Sidi, sagalo urang bansaik jo pakir juo kan lai dakeknyo. Urang siak kampuang ndak lai. Ha. Taman urang siak yang bala, den ndak ka musajik sudah ko lai denyo. Uri lah kena sagalo masalah ka kamu, eh. Awak jo payah deh, Mak. Ndak amuah angku-angku ko maurui awak ko, nah, mamak deh. Iyo ndak? Ko mati induak awak, mati anak awak, awak mangadu ka inyo. Pulang padi di sawah, mamak, awak mangadu ka inyo nyo, yo, Ngku Labai. Deh, padi pulang, ha. Ayo mandoa Ngku Labai pulang beko. Ha, Ngku Labai mangadu awak tu. Di ado mak mangadu ka wali nagari? Ado dek? Mati duo wali ka pak wali urang malapor. Ndak ka pak wali urang malapor doh, ka ulama nagari awak. Mangkonyo nan ulama tu buliah lo awak bazakat ka inyo. Cuman, kalau manuruik aturan ayat, mamak, kito mengutamakan yaitunyo orang-orang fakir dan orang-orang masakin. Iyo, Bu. Kalau ka ulama tu kadang-kadang nyo lah kayo, kan. Contohnyo, Mak, ambo ndak kayo doh. Cuman kalau dibandiang, Mak, kok bazakaik lo lah urang-urang ko ka ambo, ati ambo bacaramah, ha. Itu namonyo, Mak, lah manguluang surang lah jo ambo, Mak. Tiok malam bacaramah di Girang Poloi. Tibo ari rayo inyo lai mau zakat fitrah lo, buya Sidi ko mah. Ha. Jadi mamak jo apak-apak, mamak nan aleh ko bazakaik jo lah ka urang kampuang awak. Ha. Tapi kok kareh jo ati ka ambo tu, ambo tarimo jo. Tapi utamakan urang kampuang awak. Insya Allah, Mak, tiok malam kalau ambo sajak start bulan Ramadan ko, Pak, Bu, sampai tarakhir malam Minggu bisuak, ambo bacaramah tiok malam. Jadi, kok ndak nak bazakat fitrah urang kampuang jamaah ka ambo, ka ambo, alhamdulillah jawabannyo. Utamakanlah orang-orang fakir, utamakanlah orang-orang miskin, karano alhamdulillah, nan razaki ambo lai ado di gitu nan lah, mamak jo apak-apak. Rato-rato di Girang tiok malam 300, 200, Mak, baranti deh. Mak, cubo Mak etong lah piti ambo. Ha, bara tu? Atah lah 200 rato-rato. Bara? 6 juta. Tu pukua 200, Mak. Adonyo manyalek cicik matuih, ai. Jadi, kalau dipukul rato kan sabulan panuah ko, Mak, razaki di Allah, yaitunyo kabake ambo, tamasuak fisabilillah, bakecek Al-Quran, Mak, memperjuangkan agamo ambo, Mak. Ha, jadi, Mak, jo apak-apak, alhamdulillah, mendekati 10 juta dalam sabulan tu, ha. Kok ndak nak bazakaik, Mak, jo apak-apak, ka ambo ndak baa di ambo doh. Berikanlah kepada orang miskin dan fukara di kampuang awak, dan ulama yang mampajuangan nagari awak ko, ah. Ko kadang-kadang mamak kan nyo paralu lo nan jauah pun nan dakek di, eh. Oh, ngeceknyo. Ambo nak ka minum antah. Ini namo taniak tu baa lo lai. Ha, iwan tan jo ka tu banyak ka tangah karuang. Ayo, ado di kampuang awak banyak yang paralu awak zakati. Manga ka ambo nan ni, eh. Anu, Mak? Urang tibo di tu banyak tu, urang daleh ko. Tibo lo di Kolam Gadang tu mantan zakat fitrah ka rumah. Ha, ko zakat kami lah batarimo, Mak Buya. Ha, tarimo tu Buya ne. Alah, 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 banyak lo bari ibu apak-apak. Ha, bukan ambo ngeh indak bagai doh. Cuman ko yo taniak bana lo di mamak, baa lo nak piaka ambo doh. Awak yo kan Imam Sidi nyo, ko ndak raso waas. Ha, tu baa lo nyo ambo lai. Urang ka sarugo, baa lo ka malang, eh, nak. Jadi, ibu bapak-bapak, tentang pambagian zakat, lah kito kupas. Terakhir, perlu lo kito sariang, mamak. Walaupun ambo mengarahkan kepada orang fakir dan fukara untuk mambayar zakat fitrah dan zakat harta, wah, perlu lo kito teliti urang miskin kan pukara ko. Sebab dalam kitab Insan Uyun basuo di ambo, a nan kecek Nabi, "La zakata li tarkis shalah, wa la tajlisu ma'ahu." A basuo awaknyo? La zakata li tarkis shalah wa la tajlisu ma'ahu. Baso awaknyo nan kecek Nabi, tidak sah zakat diberikan kepada orang fakir dan orang masakin yang meninggalkan sholat. Jadi, urang bansaik nan indak sumbayang, Pak, Bazakaik wakinyo manuruik kitab Insan Uyun nan babaco, tidak sah. Wala tajlisu ma'ahu, dan janganlah kamu duduk-duduk bersama orang yang sering kali meninggalkan sholat. Ah, ko paralu lo caliak ko. Nyo bansaik manintiang, tingga di pondok buruak di pinggir kampuang, Sagadang mirab rumahnyo, palupuah dindiangnyo, lampu togok sinan, anak baranam nan ka makan. Iyo bana malintiang bansaiknyo, tapi sumbayang indak. Urang sumbayang tarawih ka musajik tiok malam, nyo indak pernah nampak puncak iduangnyo doh. Urang bapuaso nyo indak sato sumbayang nan nampak amak-amak. Ah, mangkonyo urang miskin yang tak ibadah, indak buliah awak bazakat ka inyo doh. Seandainyo awak berzakat kepada mereka itu, dinyatakan zakat kito indak sah. Artinya adalah utang babayia tapi lansai indak. Ado ndak urang bansaik di kampuang ndak sumbayang? Sambuah bana. Malahan urang bansaik ko nan pamaleh baibadaik. Urang kayo pitih banyak, makan kanyang tiok ari, rajin ibadah. Inyo antah ka dibaconyo mah, iyo bana susah iduiknyo. Sumbayang tarawih jo ndak pernah nampak puncak iduangnyo gak sakali lo. Ka ganti bamasarakaik iyo lah baa gak duo kali, lalu ko pai lah lai. Ko indak samo sakali doh mama jo papa. Ado tu di kampuang ko urang nan takah tu. Padahal tangannyo di bawah manampuang mintak diisi. Sadarlah awak dengan kemiskinan. Beribadahlah awak supayo Allah buka lo pintu razaki awak. Ako banyak ko mama jo papa. Iyo nak? Ko zikir urang tu, ha? Ka nagari mamak, rami tu. Awak bansaik namo sato, namo paduli tu. Namo padulinyo urang baibadaik, akolah. Jadi, ko bangilo urang-urang tu, ka ambo tasarahlah, ambo manyampaikannyo. Jadi, kalau ka bazakaik amak-amak ambo nanti, bia zakat fitrah, bia zakat arato emas dan tijarah awak, atau sagalo macam lah, awak carilah urang miskin dan pukara tu nan rajin ibadah. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Cuman, ha, ko ado lo ko, Pak. Ado namonyo, Pak, ambo caliak dalam kitab Ijma Ulama namonyo. Sepakat ulama, boleh awak berzakat kepada orang yang meninggalkan solat, orang miskin dan pukara. Inyo ndak pernah solat, tapi inyo miskin. Boleh awak berzakat ka inyo adalah ka ganti untuak mambujuak hatinyo. Maja namonyo. Tuntuang dek bazakat ka inyo sadarnyo. Takana iduik ka mati, tabayang akiraik baa lai isuak. Dek sumbayang nan namuah lai nyo. Bazakaik sanu ka den tigo atuih kateh sirah, ha. Zakat fitrah lah sakaruang balang lo, ha. Ai namuah lai ko. Iko sio-sio zakat urang dek gara-gara den nyo. Ha, den sumbayang lai nyo. Den tibo di masajik lai nyo. Akhirnyo, amak-amak jo apak-apak, dengan kito memberikan zakat kepada mereka, hatinyo tabujuak, sadarnyo, insafnyo, rajin lo nyo ibadah lai. Buliah tak? Sakali awak bazakaik ka inyo, diantaan pitih 3 juta. Urang bansaik manintiang tu, ah. Tingga di pinggir kampuang, di pondok buak. Ah, dindiang palupuah, amak-amak, antah makan, antah tido, awak antaan zakat ka inyo 3 juta. Ruponyo, amak-amak jo apak-apak, urang bansaik ko, tujuan awak bazakaik ka inyo untuak mamujuak atinyo, mambarikan nasihat ka inyo. Kironyo, Mak, pitih nan 3 juta ko dibalinyo ka anjiang. Ah, iyolah. Sumbayang ndak dikarajoannyo doh, Mak, puaso nan nampak makin mantiko parangainyo. Dulang sakali lai. Ndak putuih doh, ah. Bisuak cibo lo badakek ka inyo agak 3 juta lai. Kironyo mamak alunnyo baubah lai doh. Tes tarakhir sakali lai. Sabuang lapeh ari patang si Bunsu ndak baradiak, sakali den tes bazakat ka inyo. Ko zakat fitrah ge lah, mah, ko a ge lah buliah. Ah, lah tigo kali baturuik-turuik awak maanta zakat ka inyo, ndak ado perubahan hidupnyo. Mukasuiknyo apo? Bukan ekonominyo, mamak jo apak-apak, tapi ibadahnyo. Nampaknyo rajin solat doh, alai nan sumbayang sanu tu, yo, alhamdulillah lah. Ah, tuntuang bobai lai duiknyo, nyo lah rajin lo nampak. Ah, buliah, Bang. Seandainyo ndak ado barubah lai, ayo duduak bakisa, tagak bapaliang, iyo kito cari orang miskin yang rajin ibadah lai. Ah, mangkonyo, Mamak, nan diutamakan orang miskin dan fukara, yaitunyo orang-orang yang rajin ibadah, dengan harapan zakat awak tu diterima Allah, dan tapek sasarannyo kito maanta zakat. Yo, Mak? Rasonyo ambo caliak dalam jam video ambo, ambo bacaramah lah ampia 1 jam, yaitunyo tentang masalah zakat yang perlu kito tapek sasaran, jan salah dalam pengamalan zakat, nanti tangguang jawabnyo sangat berat. Di kampuang akhirat kito akan ditanyo tentang bagaimana cara pembayaran zakat fitrah, apolagi kito yang mengkelolanyo. Kalau kito ndak hati-hati, awak baban barek siguluang batu, di kampuang akhirat kito diminta pertanggungjawabkan, ibu bapak, payah awak die. Ambo jujur, apak-apak jo mamak, bukan sok-sok ambo indak doh. Ambo dulu, mamak jo apak-apak, kalau ambo etong-etong urang yang pernah manyarah zakatnyo ka ambo, ado balimo urang. Nyo bukan zakat fitrah, Pak, tapi zakat pitih. Ado pernah dulu ambo diimbau untuk manduakan zakat arato. Bara zakat tu yang kan ambo bagikan, mamak jo apak-apak, 60 juta. Pernah dulu tu. Ah, sudah ambo tarimoan pitih tu, babaka kumayan, mambaco kapado Allah. Ah, sudah tu, nan kato urang tu, "Ah, Buya mamagian pitih ko." "Indak, Pak. Nan kini lah ambo tarimoan, bara taniaik dek Apak maagiah untuak jatah ambo, agiah ambo. Ah, untuak mamagian, silakan Apak mamagi." Ndak amuah ambo mamagian doh, Mamak, 60 juta. Bahkan ado yang 100 juta dulu urang suruah mamagian, ambo yang tukang bagian. Ambo ndak amuah doh. Takuik ibu apak salah dalam pambagiannyo nanti, tangguang jawabnyo tantu ambo. Ah, urang yang mau manyakat tu nyo ndak tahu doh. Alah Buya mah yang magian, alah yo lai. Ah, ruponyo ibilih ko mak bamain. Di sinan awak digodanyo. Ah, nan kecek awak ko pitih awak jo. Awak lah tuak mak-mak jo apak-apak. Ah, mangkonyo takuik ambo, Mak. Ado balimo urang sampai kini, Pak, Bu, ambo yang manarimo zakatnyo tiok tahun, mandoaan. Bareh ge, Mak, sati sagudang tu bawai mereko aja akan launyo, mak-mak jo apak-apak. Ah, tu beko dikaluan jo tambo duo karuang. Nyo tantunyo bini ambo duo. Heh. Bia duo karuang tu bia je. Ah, tingga mak satinggi a tu, Mak, inyo mambagian. Inyo maanta-anta ka rumah warga, mak-mak jo apak-apak. Ako jo kito hati-hati kito tantang zakat. Nyo awak, istilahnyo pengen jo awak mambaginyo. Hati-hati awak, bisuak dek kirek payah awak deh. Calo awak barasiah jo. Awak urang zakat kuat timo. Ha, kok indak, nantilah tu nan lah manggi awak rasaki, mak-mak jo apak-apak. Jadi dari ambo, cukup sekian. Tentang zakat tadi, Ko Imam. Jadi. Kalau ayahnyo ndak sumbayang ka musajik, tapi anaknyo di musajik, Ko Imam, baa tu, Ko Imam? Ayahnyo ndak sumbayang. Inyo urang bansaik, Ko Imam. Ha. Ha, tapi anaknyo di musajik, sumbayang. Apo patuik disakaik? Ayahnyo. Kalau ayahnyo tu ayahnyo, anak tu anaknyo lo. Oh, babiliak-biliak. Kalau memang ndak sumbayang, ayah tadi nyo bansaik. Kalau manuruik kitab, ya, Insaniyun memang ndak sah zakat ka inyo doh. Tapi untuak mamujuaknyo buliah. Ha, tu jumpo wali magian zakat ka inyo. Tu jumpo wali magian ka inyo apo? Maajanyo supayo sumbayang. Buliah. Tapi kalau ndak ado tujuan untuak maaja, ndak buliah lah. Memang yo ndak sah di Nabi mah. Ka anaknyo, kalau di sumbayang anaknyo tadi lai sah. Ah, talanjur Pak Wali batanyo, silakan batanyo yang lain, ibu-ibu balakang. Jadi. Ado, kalau urangnyo miskin kan, tapi indak tantu sia lah wajib zakat. Inyo miskin, Tapi nyo bodoh. Boleh? Boleh. Silanyo nyo ndak sumbayang tu kan dek nyo andie. Kalau nyo ndak andie tu sumbayang, eh. Ha, silanyo buliah juo bazakat ka nyo, dek nyo miskin lai. Pandang awak dek miskinnyo. Boleh? Ha, buliah. Zakailah ka nyo. Jadi, Ngku. Nan kami tanyo, iko ado sangkut pautnyo antaro pribadi jo pribadi. Iyo. Ambo dulu ko, urang gaek ko sakik, untuak bahan butuh darah 10 karuak, 10 kantong. Jadi, ado di upati buah, bara apak paralu darah, 10, datang apak pucuk jam 2. Ambo datang jam 2, dapek ambo 10, datang jam 2, dapek ambo darah 10 karuak. Tapi sampai kini, oh, maaf, Buya, sampai kini, fitrah itu tak itu ka urang-urang itu. Apo ko salah, fitrah ambo tu batua, ya, Pak, tu. Dari tadi fitrah ambo itu. Iyo, kalau fitrah angku ka inyo tu kondisinyo kini tu nyo. Kondisi maksudnyo, kondisinyo kini miskin ko inyo. Kalau miskinnyo, iyolah berhaknyo manarimo zakat. Miskinnyo itu, nan tukang jahit sipatu, nan tukang semir sipatu, itu urang-urang nan nonton. Itu lebih afdalnyo ko kito mambarikan zakat. Iyo. Memang itu yang kita utamakan. Memang urang susah gitu, ah. Jadi, Mak. Iyo, kalau dihitung keseluruhannyo padi Amak, dalam satahun awak batani, cukuiknyo sanisab, yaitunyo 1.000 sukek, itu wajib Amak kaluaan. Iyo, dihitung, mangko dihitung kambali. Dihitung kambali. Kalau ndak dihitung kambali, ndak akan pernah bazakaik urang doh. Ndak akan pernah urang ko mangaluan zakat doh, kalau takah itu se. Ha, nan untuak upah lai kalua lo. Pambali goreng lah masuak lo, manasi tigo bungkuih lah iyo lo. Akhianyo ukuran padi sanisab ko kurang dari itu, ndak kurang zakat awak doh. Mangkonyo dihitung kambali. Namonyo kok ndak Amak kaluaan, tetap Amak mamakan hak urang. Tantu iyo. Terkecuali Amak ndak tahu salamo ko. Tapi hari ini sudah tahu, tolong kalkulatorkan kembali. Kok ndak utang awak? Oke, ya. Padi wak, padi sanisab 3 bulan patang baru tu, kini pulang lo sakali lai, kini lo sanisab tu, ba wajib juo mangaluan tu. Tetap dikeluarkan 1 tahun ke depan. Berarti 3 bulan, 3 bulan, 6 bulan baru. Tinggal 4 bulan lai. Alah satahun baru etek hitung keseluruhannyo. Nan 3 bulan patang, nan 3 bulan kini, berarti lah 6 bulan tu, ah. Lah 2 nisab tu nah. Tambah lo, kecek lai ko, 3 bulan lai, pulang lo nan sanisab lai. Berarti 1 tahun lamonyo padi etek 3 nisab. Dikaluaan sado, eh? Berarti kalau 3 nisab, 300 sukek. Jadi, umpamonyo sakali pulang padi, wak cukuik sanisab dikaluaan sakali 4 bulan, kan? Wajibnyo alun tibo lai. Wajib untuk mambayarnyo alun jatuah lai. Nyo kan duo syaratnyo, nisab dan hol. Tu mangko diituang dek awak. Diituang satahun, berarti tigo kali pulang, sakali pulang sanisab. Duo kali pulang 2 nisab, tigo kali 3 nisab, berarti dikeluarkan 300 sukek. Ya. Ya. Yuk. Ya, pas ambo kecek baik dah. Nan babuek sawah tu minantunyo, gitu, ndak? Iyo. Kecek padi 15 karuang, nan jatahnyo 5 karuang. Matulah contohnyo, kan. Jadi, tantu nan jatahnyo ni payeknyo nyawa. Itu nan mukasuik yang baik tu. Ni sakeknyo, nan barasiah sakeknyo. Matulah di mana? Contoh, siko kan minantu, eh. Iyo. Padi sawah tu kini nak panaro, suruah minantunyo. Padi 15 karuang. Itu diagiahnyo minantunyo 5 karuang. Jadi, itu nan barasiah inyo, itu muko abih malakik sadoan. Itu maksudnyo. Ma? Iyo, tetap, oh, dikeluarkan tu baduo. Tantu baduo lo awak. Baduo lo awak. Ha. Iyo, tantu dia baduo lo awak caro pangaluarannyo. Ha, bara sisa je beko lai bagi duo lo. Tu basarikaik namo tu. Tetap itungannyo, pokok nan zakat ko itungannyo sampai nisab, sampai tahun. Salah satu nan duo ko apabilo ndak sampai, indak ado wajib mangaluarkan zakat. Tu kesimpulan. Pandailah awak mangatur tu. Baa modelnyo? Sia lai, Pak Oli? Oh, tadi kecek Angku Imam, zakat harato ampek kilo ameh. Kan itu. Zakat ameh. Ameh. Kalau seandainya yang punyo ampek ameh, atau duo ameh, atau saameh gitu. Bara zakat itu? Tidak. Zakat emas tetap duo, syaratnyo sampai nisab dalam satahun. Nisab itungannyo tu 40 ameh. Haul artinyo 1 tahun lamonyo, walaupun ameh ko talatak di rumah. Ah, talatak tasimpan ameh ko dalam alamari awak, 40 ameh. Satahun lamonyo, dikaluakan zakatnyo satu mas, barati jadi 39 amehnyo. Kini nan ameh pawali, 20 ameh, 30 ameh, apolagi 15 ameh, apolagi satu emas, tidak ada dikeluarkan zakatnya. Lagi pulo, manuruik Imam Syafi'i, para wanita ko, zakat perhiasan tidak ada, terkecuali perhiasan itu sampai sanisab. Contohnyo, mari amak-amak, uni-uni ambo, awak pakai perhiasan ameh di talingo awak kiri kanan, ko saameh, ko saameh, duo ameh. Cincin di jari, taruahlah nak baisi tigo nak. Ciek, duo, tigo, ciek, duo, tigo, anam. Anam ameh jari, lapan. Di lo antai siko ciek lai. Limo ameh. Bara tu? Limo tambah 10 tu 15. 15. Galang lo limo kiri kanan. Limo ko, limo ko. Lah 10, lah 25 ameh. Ah, nan patuik ka bagiah lai. Iduang lagi lah. Ah, jadi dikulatokan sadonyo perhiasan nan amak pakai urang padusi sekitar 30 ameh lah, taruahlah 30 ameh. Tidak dihitung dan tidak dizakatkan. Tapi kalau lah labiah sanisab, wah, subang wak 10 ko, 10 ko, lalu buluah. Ah, jari mamak jo papak sabalah limo, sabalah limo lah 10 ah. Bara tu? Lah 20 ah. Ah, galang siko 10, siko lah 10 ah. Lah 40 labiah. Ah, kalua lo ka 15. Bara deh? Lah 50 ameh wajib dikeluarkan zakatnyo. Tapi kalau alun cukuik sanisab lai, dari 40 ka bawah, 30 lah ka bawah, perhiasan wanita tidak wajib dikeluarkan zakat manuruik Imam Syafi'i. Tapi kalau manuruik Imam Hanafi, wajib dikeluarkan perhiasan wanita yang beremas. Ya. Kalau nyo cukuik lo, 40 kalua lo liak. Nah itu, walaupun itu bana, tapi kalau nyo cukuik lo sameh, ko momo, pai lo panjang, dapek piti 2 juta, mak, dipanuahan lo 40 baliak. Tahun depan kalua lo baliak. Tapi kalau ndak dipanuahannyo tu 40, 39 taruih nyo, atau 38, tidak dikeluarkan zakatnyo. Maksudnyo, biar umpamonyo, aponyo ado 45 ameh. Iyo. Kan kalua sanisab, ya. Ciek, sameh. Tahun isuak ni dah rusak sameh. Kan 44 lah. Tetap kaluarkan. Pokoknyo kalau nyo di ateh 40, Mak, itu tiap tahun dikeluarkan zakatnya satu mas. Ndak dapek indak, walaupun ameh tu talatak sanang dalam almari, indak diputarkan dek awak doh, aniang bana nyo lampolenyo. Ha, tapi nyo tiok tahun nyo di ateh 40, tetap dikeluarkan zakatnyo satu mas. Ha? Walaupun awak tompang di toko. Atau umpamonyo harta, ado punyo rupiah ni. Tapi tampang ka sawah. Tapinjam-pinjam mak urang itu, ha. Kan talakek ka sawah juonyo tu. Iyo. Salang-salang mak urang tu, ha. Berarti Wak pinjam ka urang. Kalau manuruik iyo kaji, tetap juo dihitung. Ka barang awak tu. Iyo, pokoknyo itu hanyo, walaupun rupiah, walaupun ba, kan ameh tu. Iyo. Tetap. Kalau sampai bilangannyo 40, tetap dikeluarkan. Kalau nan pitih lah, iyolah, Mak. Kalau pitih ukurannyo kan 80 juta. Ah, tu ah, kalau lah 80 juta. Kalau 50, alun lai. Nyo pitih, wah. Ndak ameh tu, ah. Kalau di bawah 80, pitih alun wajib dikeluarkan lai. Nyo, sebab nan pitih ko kimatnyo ka ameh, 40 ameh. Berarti pitih awak bara? 80 juta talatak. Satahun 40 juta kaluan. Habis tu, kurang pitih tu 80, 75, kaluannyo taruih. Sampai bekonyo pitih tu sampai di bawah 40 juta lah, 39, 38, baru nanti kalua lai. Kalau ndak tahu, tidak ada hukuman bagi orang yang tidak tahu. Masuak urang gilo, cek. Hah? Ha. Bialah. Tantu iyo. Barang lakek nah. Kalau tergantung awak mamuta pitih tu nyo, nama pitih nan baputa. Iyo, batua. Iyo. Iyo, sawah, tantu sawah lai. Karano nan baputa kan sawah lai ko. Ha? Hasil sawah. Iyo. Ndak lai, nyo puta mah, tu duo kalua, jadi ka, iyo. Iyo. Iyo, kalau nyo di sawah, tantu nan hasil sawah beko lai. Iyo, sawah lai. Sawah umpamonyo bara tadi, 1000 sukek. Ha, itungannyo tu sawah lai. Sebab perputaran pitih ko jo sawah lai. Iyo. Iyo. Yang baputa lai. Si sawah. Iyo, kan lah samo yo tu nyo. Lah samo yo babali. Di kalua nak pun lah samo yo mangaluan rupiah tu nyo. Sebabnyo baputa mah. Iyo, samo tu nyo. Nan dikaluankan itu jo tu nyo. Ayo, kan nan dikaluankan itu jo tu nyo. Kok ndak ado rupiah tu lah, ndak bisa lah sawah dia kan. Ha. Siapa lagi? Kalau alah no, mayang lah, hari tanggal 10, ah. Pado ambo lagi pagi antih dengan ambo ni. Ha. Jadi, Pak. Kalau padi tu tetapnyo sanisab, tetap dikaluakan satahun mah. Untuk anak sekolah. Untuk anak sekolah, Pak. Wajib tu kita pakai, Pak. Kalau nan sabana tetap tu. Samo ibarat kalau umpamo model tu ndak akan pernah bazakat. Urang tu dah. Bilo urang bazakat lai? Kalua lo padi pulang, kalua lo di pupuak, upah-upah tukang, upah baja, akhia tu ndak cukuik lah dah. Lah, ndak kalua zakat lai. Akhirnyo tetap jo awak gali namonyo. Ha, gali awak namonyo kan. Ha, kalau dapek awak kan ndak gali. Terkecuali kalau umpamonyo ndak cukuik sanisab, ha, ndak perlu kito kalua doh. Nyo urang kampuang ko kan mamak, yo, kaji tu ndak duduak, yo. Kadang nyo sakali masak padi tu, ah, Dapek sanisab, hanyo lah taburu lo mangaluan zakat. Padoalnyo jatuah yang wajibnyo ndak ado lai dah. Nyo satahun. Ayo ko, oh, antah ko itu tidak hanya. Mansuih, ya. Ayo. Ayo. Alamak. Nan mudo-mudo ado nan batanyo, silakan. Di lua tema buliah ditanyo. Di bulan zakat buliah. Pakaro zakat rasonyo lah terkupas abih. Baiak caronyo, pambayarannyo. Contoh, hanyo di rumah barandam urang. Ari karayo bareh 10 liter nyo. Baa caronyo biar? Macam lah contohnyo. Hanyo di rumah barandam urang. Ya. Ari karayo bareh 10 liter di rumah. Wajib diagiah tu zakat fitrah. Ari karayo. Ya. Ha. Hanyo nan zakatnyo barandam urang, contoh nah. Ya. Bukan diri ambo, ah. Contoh, nah. Bareh ado ni, di kantuangnyo 10 liter adonyo. Pitih? Wajib diagiah tu. Pitih? Hah? Pitih? Contoh lah, ndak ado pitih tu. Contoh. Iyo, kalau memang yo barehnyo 6 liter, pitih ndak ado ka samiyang jo. Contoh, nah. Iyo. Iyo, batua itu, Pak. Iyo. Umpamonyo ari ka Lebaran. Jadi, nan Lebaran tu zakat fitrah tu kan wajib satiok yang bernyawo. Iyo. Walaupun oak keceknyo. Urang rayo suak, wajibnyo mangaluarkan zakat, tapi ibu dan bapaknyo. Iyo. Tentunya, ibu dan bapaknyo orang mampu. Kalau memang ndak ado pitih bareh samo sakali, baa lo ka bazakaik. Ah, baleh, tu manarimo muanyo. Ah, tu makonyo urang fakir dan miskin tu yang berhak manarimo zakat. Kini nyo, iyo memang bakato Uda tadi, ya, untuak ka dimakan baanak bini jo sarik-sarik sampai, baju rayo antah baa kini, sumbayang lai rajin ko, ah. Ah, cuman baa lai iduik iyo nan marasai. Ah, memang iyo ndak ado nan ka kaluanyo zakat. Ndak ado wajibnyo doh. Apa tu, ya? Ah. Biarlah tarik sikit, ah, no. Nak awak iktikaf tu, siang malam, nama nan badoa lah, zikir lah, samo sakali, kita tanya ni, wah. Nama nan labiah afdal kito karajo tu, ya? Apo kito sumbayang malam, apo zikir, apo doa Quran, mana itu nan labiah afdal? Oh, dalam iktikaf. Dalam iktikaf, silanyo awak baniaik, oh, iktikaf dalam masjid, itu dibebaskan untuk membaca apo yang ka mungkin nyaman, yang kan bisa awak bertahan dak takantuak lai ka subuah. Kok zikir boleh, baca Quran boleh, solat tahajud pun boleh. Pokoknyo, awak ambiak ibadah yang bisa matuak tu, hondak lelahnyo. Kano iktikaf. Yo. Bang, ko ni, ah? Yo. Sadang mambaco Quran. Tu? Oh, lalu malam Qadar, tapi awak ndak tahu lah, ya. Ah, jadi, iko kan banyak ko. Istilahnya orang yang tidak tahu malam Qadar itu datang. Dan malam Qadar itu sudah ditentukan Allah, orang yang akan mendapatnyo langsung diagiahnyo raso dan tanda-tanda oleh Allah. Ah, seandainyo awak baibadaik malam tu, tapi ndak tantu doh awak ado masuak malam Qadar. Iyo ndak? Ah, kalau umpamonyo minta ampun awak, sabatua-batua minta ampun, tetap diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Diampunilah. Ah, kalau betul-betul minta ampun, wak, diampuni oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ayo, kalau di rumah tu ndak iktikaf namonyo. Kalau di rumah namonyo beribadah. Kalau iktikaf tu hanya di dalam masjid. Ha, di rumah bukan iktikaf namonyo, tapi beribadah. Ini awak je tu nyo, mangkonyo innamal a'malu binniyat. Kalau memangnyo ka takantua raso di musajik, rancak rumah, rumah lai enggak lai nak takantua doh, rancak di rumah. Namuah maintai malam kadar mah. Ha. Tapi rumahnyo, kalau sabagian jamaah ko, labiah ndak takantuak jadi musajik kalau rumah. Rumah lah, sanganek banta lah nampak, lalu balai. Ha. Rancak di musajik. Ha, itu tagantuang niaik awak tadi lah. Oh, kalau sadang iktikaf tu awak, iyo ndak lalok andaknyo doh. Iyo. Sampai awak panek nah. Panek awak tu lah, dari katigo hari awak ka sahur pulang lah buliah. Iyo. Kini kan buliah awak iktikaf ko. Awak niaikkan iktikaf buliah. Iko lah kalua dari masajik lah, lah sudah iktikaf namo tu mah. Ya. Ya kan tu? Ya. Tahu laki subuah ni. Cuma kau dapek tu iyo. Ha? Oh, bukan. Iktikaf tu kan di bulan Syahrain ni kan banyak urang iktikaf. Kadang jam 12 katinyo iktikaf laki kaduo. Ha, tu pulang lai. Ndak harus laki pagi ni. Ha? Iktikaf tu berdiam diri dalam masjid, dalam beribadah. Ndak lalok doh. Pokoknyo, iktikaf tu awak berdiam diri dalam masjid, menciptakan ibadah yang nyaman mato awak dinyo. Kok zikir, kok salat tahajud, atau baco Quran sajo, awak niatkan iktikaf berdiam diri dalam masjid. Ba? Iyo, sorang-sorang. Ndak baa. Iktikaf tu ndak harus baimam lo awak doh. Sendiri-sendiri boleh. Kecek sia? Petunjuak dari ma? Oh, ka dia lo nyo. Dulu guru yang tukang pandunyo encak lah nye. Iyo. Ado urang mau guru mamandu iktikaf, santiang lah nye. Iyo. Iyo, kok ndak ado guru baka. Tu nak iktikaf lai. Ah, iyo, tu mangkonyo cibo-cibo lah Ramadan kini ko. Iyo. Yang iktikaf tu silanyo, kalau di bulan Ramadan ko, silanyo urang maintai-intai malam kadar. Sabananyo, kalau Allah ka maagiah malam kadar, kawan ndak di dalam masajik doh, di rumah sarapeknyo. Kalau Allah tu bakandak maagiah malam kadar ka awak. Nyo malam kadar tu kan bukan kehendak Allah tu. Tantu nan ka diagiahnyo urang yang basungguah-sungguah lo. Dari awal Ramadan sampai Ramadan ko barakhir. Panuah puaso, cukuik sumbayang tarawihnyo, baco Qurannyo banyak, atinyo barasiah. Ndak ado ongek, ndak ado takabua, sombong, ndak ado awak nak. Akulah orang-orang yang akan mandapek malam kadar. Baa je, Mak. Urang nan mandapek malam kadar tu ditemui dek Nabi Khidir. Nabi Khidir yang langsuang basalam pado iko, sadang baibadaik awak. Sadang zikir awak, baco Quran awak. Oh, tibo Nabi Khidir bapakaian putiah ka awak. Ah, disuruahnyo berdoa. "Berdoalah, ambo tolong maaminan, kini malam kadar mah," kecek Nabi Khidir. Ah, baru badoa awak. Dek karano diaminkan dek Nabi Khidir, mangko di sinanlah kandak bari pintak balaku, mukasuik sampai di ama pacah, tentang apo yang awak mintak dikabulkan Allah saketika itu. Jadi, urang mandapek malam kadar tu, Pak, jan danga carito kini. Ni kini kadang-kadang kaji mereka aja nyo. Urang mandapek malam kadar tu aia baku. Batang kayu rabah sado alah ai. Lalu basuo dek ambo malam kadar takaji kaji dekat tu dek, Pak. Urang yang mandapek malam kadar tu badannyo, makripatnyo samato-mato mangingat Allah. Lezat, nikmat, badannyo terangkat rasonyo ke udara rasonyo. Indak ado ingatan inyo hanya selain Allah. Ndak takana dunia, ndak takana keluarga, hanya Allah nan nyo ingat. Sangaik lezatnyo dalam mangingat Allah. Ha, di sinan tu lah baru tibo Nabi Khidir lai. Ah, awak mandoa, diaminkan dek Nabi Khidir. Basalam lansuang Nabi Khidir jo awak, mamak jo apak-apak. Baa mangko takah tu? Ambo dulu, Pak, ko yo ni, ah. Ambo wakatu ambo mudo-mudo dulu di pasantren, guru dek guru ambo masih iduik, Daam namonyo, itu satiok tahun inyo dapek malam kadar. Satiok tahun. Kanapa mangko dapek inyo malam kadar tiok tahun? Wakatunyo mandapek partamo, doanyo tu ka Allah. "Ya Allah, ya Tuhan, agiahan malam kadar ko ka ambo tiok tahun." Tu suruah doanyo. Sahinggonyo tiok tahun nyo mandapek malam kadar. Jadi, Pak, kami anak-anak murid ko, 15 ari Ramadan ko berlalu, lah ka masuak 16 lai, ah, tu diagiah kaba, bahwasonyo malam kadar jatuahnyo ari tu, kamari kalian basamo-samo deh. Ah, ka situlah kami, tamasuak buya-buya ambo, ai. Ah, tu lah mananti malam kadar tu. Sabanta, eh. Ah, nyo nak mandoa beko tu, ah, buya awak tu. Nah, tantu doa dek Angku Janiah, awak malam kadar tu. Sabab awak ndak mandapek lah. Cuma bak kecek Angku Janiah tadi, malam kadar tibo awak baibadaik, ndak tantu doa malam kadar tibo doh. Ambo tiok tahun dulu, wakatu di Sangka dulu, tiok tahun pai mandoa di malam kadar tu. Tapi ambo ndak mandapek lah. Buya ambo yang mandapeknyo. Ah, tiok tahun nyo mandapek taruih tu, ah. Ah, nyo ambo tanyoan ka inyo, ah, tando malam kadar tu, Dang. Malam kadar tu datang, Diang, kecek. Kalau kecek urang kan aia baku. Ah, batang kayu rabah sadoalai, nan basuo di den ndak takatu doh je. Banyak dah, ambo goda ka inyo. Yaitunyo parasaan tu sangaik lamaknyo. Makrifat awak tu hanyo Allah semata-mata. Sangaik lezatnyo katiko itu tu, sanang, ndak baiak, ndak bisa dibacoan doh, kato inyo. Ah, saking lamaknyo mangingat Allah. Ah, jadi, mamak jo apak-apak, kami tu dari sanjo lah, sudah mantarawi tu, kami lah tabang ambo ka rumah baliau tu, mananti-nanti malam kadar tu. Dah, duo, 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 lalu tu. Kadang-kadang nan bara mamak malam kadar tu jam 3, kadang jam 2, sarik nan pukua 4 nyo. Ah, tu, ah, tandonyo di uda tu nyo, kalau lah mandoa, ambo beko mandoa lo kalian dih, gitu. Ndak ado, eh. Hanyo lah mayo madeko nyo lah, kami lah madeko lo lai. Ah, cingkiang lah mau doa kan. Mintak kayu lah, mintak bini lah, ya, macam doa, tasarah lah. Ah, jadi mamak jo apak-apak tiok tahun dulu, lah maningga guru ambo tu, ah, ndak ado ambo tahu malam kadar ko sampai kini lai lah. Jujur. Ku janiah. Ya. Ah, tu ah. Insya Allah, sabatua-batua unyian Ramadan ko dari awal bapuaso, sumbayang tarawih, baco Quran, banyak basadakah, indak ado lo muaro, pancik, pianggang ibadah awak tu siang-siang doh. Ah, mudah-mudahan malam kadar tu Allah datangkan ka awak. Allah dapekan ka awak walaupun sakali salamo iduik awak. Yo, Mak? Amin. Lah. Alah panek. Di ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin dan kaum muslimat, sapanjang pangajian yang kito baco dari awal sampai detik kini, kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, dek bagak kato talonsong, dek takuik kato tasuruik, tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, maklum manusia, mamak jo apak-apak, punyo kesalahan dan kekhilafan. Seandainyo ado terjadi nan bakian, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Baa dek mamak jo apak-apak, agiah maaf bara. Lai, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.